Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze zeddúrot asó, eddúrot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu añí Mastor Anuar onorár muúntu arekkán video loi házir óiyi. Hás gorí age video gán eén share goríba de, zeddúr niki musolman báiyain, kalma foijjé de musolman, Rohingya baf báiyain, maa boinaindor hañsé onorá video gán share goríba. Ar video gánor mazé cúruttu age ki hoódde yían, hon murubbi hozorottu modot saádde yían, hon murubbi hozoror mazé, hon zagar mazé, ki bálai zagar mazé modot goijjé de, náki ar hon zagar mazé modot goijjé de yían, aññí óite, one óite, onorá beggúne video gánor mazé ki hoódde yían age fúni sai. Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mamu, ziyán niki aññí onorá terfalloi ziyán niki ekzó hána cúru goríbou hoiyé mamu, te ekzó hána yíanor fan, solar, battery, kuran cíbi riyal aññí onorá dahái, fan dekón niya mamu, fan sairgúa yá, tulu kuran cíbi fúa. Deikkó né mamu, 50cúa riyal, 50án, battery deikkó né mamu, baade fan areggúa deikkó né, solar, tóile yián óilde koza yá. Utú dahá de, duní búna dahá. Dui dhákolla diya no mamu. Tóile aró saf ze, añár mou zibá niki Saudi Arabottu Háji Rocid Ahmod mamur hañsé one kessú modot maiggíla, one fan faiyó né ze? Alhamdulillah, faiyí ze. Fan faiyó né ze? Faiyí ze, alhamdulillah. Kuran cíbi faiyó né? Keén ze? Faiyí ze, alhamdulillah. Baade one giya riyal faiyó né ze? Faiyí ze. Toi battery faiyó né ze? Faiyí ze. Solar ká ze? Faiyí, alhamdulillah. Ek koza faiyó né ze? Faiyí ze, alhamdulillah. Tóile onoráre zibáttu niki onorá Allar wasté modot maiggíla, tóile onorá modot diyé de yá gola onorá ki goríba ze? Alhamdulillah, añára hár hodom mazé ki hár niyacot dua gorí dóri ze. Ekká dua gorí ze? اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Allah, Hóda, Háji Rocid Ahmodor bibi Allah, Hóda, ze ebzahanar mazé zin dan borkot gorer, dan sodka gorer, ó Allah, e sodkar usila loi, ó Allah, zibonor gunáre maf gorí di, ó Allah, e zibonor mazé zedún somossá asé, biyaram óite loi, beggúnore Allah, kudurotottún Allah, cefa di, ó Allah, zeto kisimma bipod afod asé, inottún rokká gorí dene Allah, e duniyattún sóhi mumin hísabe zaibar toufik dan gorí de Allah. Allah, añár mou Allah, Háji Rocid Ahmod sáfore Allah, ó Allah, ze sodka dan gorer Allah, ó Allah, e sodkar usila loi Allah, kiyamotor maçor mazé Allah nejat banai de Allah. Bicéc gorí Allah, Háji Rocid Ahmod sáfor bibire Allah, ó Allah, e sodkar usila loi Allah, e ebzahanar usila loi, e etim fuaindor usila loi, Allah, kiyamotor maçor mazé Allah nejator sobob banai de Allah. Zedún guná asé Allah, beggúnore maf gorí de Allah. Allah, zeto kisim Allah bipod afod asé Allah, inottún bipod afodottún Allah rokká goró Allah. Allah, hás gorí Allah, añár mou Allah, Rocid Ahmod sáfor Allah, ó Allah, bibi óite loi, fuain óite loi, egana uci óite loi, ene Allah, zedún asé, beggúnore Allah bipodottún rokká gorí Allah. Beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Allah, Háji Rocid Ahmod sáfor Allah, óura óuri, maa baba, ó Allah, dada dadi, zedún kobor baci Allah. Ó Allah, Zedún niki añár viewers ókkol asó, video yián soódde báindore de, dusára báindore hañsé share gorédde báindore ek lombor mazé cúkuriya adai goillám. Dusára lombor mazé onorá ki hoódde yián onorá deikkó, onorá fúinno, zaga honnánor mazé modot goijjé de yián onorá deikkó. Tóile zaga honnáne hoilé yián ekkán ekzó hána, ze zaga mazé niki fan, solar, battery, Kuran Córif, riyal nai de ekkán zaga, ekkán nobir bagan, andáror zobinot accíl, foóror zobinor mazé aní diyé de, honnú onorá fúinno. Zeggúa niki zaga ba zaga ocimani sódka goré, zibár nam niki Háji Rocid Ahmod, Saudi Arobor zobinottú Bangladecor refugee kemor mazé Kuran Córif, fan, solar, battery diyé de yián onorá deikkó. Tóile óba iín hon zagar mazé sódka goijjé de hoilé, ze zagar mazé niki bálai ham goijjé de ói tákile, kiyamotor maçor mazé, háccoror moidanot, fulsarator mazé mati zaibo de, héndilla ekkán ham goijjé. Tói ar ekkán óilde, ze thaimor mazé niki Duniya báñgi zaibolla thaim loi, cíngar mazé fú dibo de thaim loi. Zaga honnán tonor mazé faní no uçíbo, biman cáigar ói zaibo de thaim loi, hon zagar mazé faní ókkol no uçíbo, hon zaga niki banna báñgibo, zaga yián honnán hoilé onora dekó. Zaga inor mazé héen thaim loi fusár loibo de, tuáñra dettór duniyair guñça biman cáigar boni giyé goi, tuáñra kiyólla yián tobá no de en hoibo. En hoibo de thaim loi zobinor abas dibo de, ze uggúa niki zaga yiánor mazé bálai ham goijjíl, e zohanar mazé riyal, fen, solar, betí ókkol diyé, yá uggúa zodi añára zodi zettún niki jonnotor mazé foóñsai di no fari, ettún mul añára zaga yián tobá no óiyum en hoiyóre abas kúli dibo de, héndilla ekkán zagar mazé sódka hérat modot goijjé diya. Tóile ó báiyain, héndilla modot goijjé de uggúa báiyolla, yá uggúa egana uccí duniyaittú fúrai giyé de, inadde duniyait asé de inolla onora hás gorí ek lombor mazé dua goríba. Onora muúntu yó fúinno, Háji Rocid Ahmodor maa baf egana guccí duniyait asé de inadde duniyait nái de inolla dua goijjé de yián onora fúinno. Tóile hás gorí aññí onorare rikuwec gorí, endilla muúmor zindigir mazé yá gorí héndilla modot ókkol bec gorí fariban, héndilla baf báiyaindor maa bóinaindor sukór faní fusúli fariban, héndilla zaga ba zaga sódka hérat gorí fariban. Háji Rocid Ahmodor hóiyat barái de fán, baffa duniyait asé, bafor hóiyat barái dibolla, maar hañsé, maar koboror mazé isuwal isuwal foóñsibolla onora hás gorí ek lombor mazé bídiyo gán faiba de onora dua goríba. Mogor yián aññí onorare rikuwec gorí. Ar ekkán endilla zodi bálai hamot zodi bídiyo zodi laf faito mone hoó de ói tákile ze uggúa niki Insaniyot Muhajir TV cenel asé, cenel ibáre onora sabskraib goró. Ar bel aikon ná sibi do, dusra báindor hañsé bídiyo cíyar goró, faille uggúa laik ó goró. Endilla bálai zagar mazé héndilla onora sódka hérat ókkol, modot ókkol gorí fariba. Ziín niki mosóid modorasá ek zohana, héndilla zagar mazé maa bóinain de, héndilla baf báiyain de sukór faní onora fusúli fariba. Te muúntu ar ekkán rikuwec gorí onora honnán hoilé, ekkán zagar mazé ekkán uggúa faikor beci zorurot óiye, héndilla zodi onorattú zodi, héndilla zodi baf báiyaindolla, maa báiyaindolla zodi isuwal isuwal foóñsaito mone hoó de ói tákile onorattú sódka hérat dibar táito táke de ói tákile ekkán zagar mazé uggúa faik dibolla onora héndilla bídiyo ókkol Insaniyot Muhajir TV cenelot uththé onora hás gorí bídiyo yián ekká support goríba. Ze uggúa niki bídiyo yiánor mazé screen or lombor asé, lombor híbar mazé onora kontak goríba. Maa bóinain baf báiyain de beci faní loi hoctho fadde asé. Yián aññí onorare rikuwec gorí. Hás gorí añár mozibá niki Háji Rocid Ahmod mamu, onorálla beci cúkuriya, onor hañsé, onorálla óite onor maa bafolla egana ucílla hás gorí aññí dua gorí. Ar please meherbani gorí mor Rohingya baf báiyain bídiyo gán eén cíyar goríba de, zedún niki kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain de hañsé. Onora bídiyo gán cíyar goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.